Guys, so for today's video, magluluto kita hin manok, tapos utan. So, kay nag-iinuran pa man yana nga panahon. Tapos, an utan, may karubasa, tapos keme-keme, ini sa, tapos, adi. Halo-halo utan la, mikos-mikos la nga tanan. Siyempre, bago nga tanan, aton anay paghugasan an manok kay para asya it aton unahon. An aton nga pagluto it manok in adobo nga hin tinola. Ambot daw, mas marasa kasi it may sabaw basta nag-uuran it panahon. Tano pa daw la mahuraw it akon linabhan, nagbabaraho na, waray na pagsusul-oton. Usa na ada ka semana nag-iinuran nga di, waray natuhuraw, ba daw. Ambot kon ano ini nga pagluto na akon lulutoon nga mga dahon-dahon, ba daw. Basta an yakan, tirimpuhan na la nga tanan. Kumbaga, ha pakbet, halo-halo an bisan ano na mga utan. An pagkaiba la hini kay mga dahon, ba daw. Ngan katapos tanan paghugasi, adi naman na bugas aton igsusulod ngadi it balde. Ngan siyempre, diri naton buburiton an silupin kay pwede pa naton ito butangan hin basura. Malain kasi basta waray silupin kay alang mo man igtapulak la ngadto sulod it sako, ta kahit nagbabasura, ginbubukad nira, di ba, mahugaw. Maupay talaga it nakasulod it silupin para diri naman maura-ura. Ngan yana ngay-an magtutuon anay kita bago kita magluto, kay para kahuman naton magluto, di luto na liwat an tinuon. Para liwat waray nasasayang nga oras, di aton na la tirutigdaon hit aton trabahoon. Diri ako maaram hit iba kon ginuuna ay nira hitsura kaysa tinuon. Basta ako, tirutigdaon na la kay para madali trabahoon. Ngan habang nakasalang an tinuon, adi naman ako magtitiros para hit aton mga lamas. Kay syempre, an aton unahon an manok, kay magtutula anay kita tapos mag-aadobo. Mama nga nayakan na marasa kuno pirmi tak sura, yana la ito kay adi ako Manila. Ba man kon adto na Samar, di naman pirmi makakaon hin mga sugad hito na mga sura, sanglit suliton ko na la. Basta nakasun-ad na ngay-an ak dida, nakaladkad na ngay-an ito dida, waray ko na la iyo igpakita. Basta siya na ito na akon linuto, adobo, tapos tinola. An mga waray pa magtuon dida or magluto, pagluto na kamo, kay ano na it oras. Ngan luto na ngay-an ito dida, magtitikang na la kita pagluto han aton utan. Kay syempre, diri ko iyo igpapakita, igpapakita ko na la iyo iton igtitimpo ko na hiya nga tanan. Makuri kasi kon igpakita ko tanan an akon ginbubuhat, di maghihilaban aton video. Basta, amo na tiya, ako na it impambutang nga tanan kay para maluto na. Ngan luto na liwat an aton utan, aton diri pa naka-follow ha akon, ig-follow na ak niyo. Ngan tubtob na lang dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!